Pierre Lachambeau dit « La cloche et le bourdon » à Monsieur Auguste Chao de Navarre. Autour de Notre-Dame, une cloche sonnant, tintant, carillonnant, aux offices communs appelait les fidèles. Mais elle se taisait aux fêtes solennelles. Près de là, le bourdon, grave, majestueux, dès longtemps gardait le silence. La babillarde d'un jour, d'un ton plein d'insolence, lui dit « Lourd fainéant, tu t'endors en ces lieux, tandis que de méchants retentissent les cieux, ébranlant les échos des poudreuses murailles. » « C'est vrai, dit le bourdon, je sonne rarement, mais j'annonce toujours d'augustes funérailles. Toujours ma voix se mêle à l'airain des batailles, et toujours je salue un grand événement. »